Fayyimmate uurrinshubba dagoomaho uytanno owaante yanna yannantenni woyyeessa agarantannonsa. Hattono uurrinshubba uytanno owaante dananna islaanchimma halashshatenninna ledatenni daga qaensanni xeertidhe hadhukkinni mitte mittenta hasidhanno owaante garunni afidhanno gede injeessa hasiissanno. Sidaamu qoqqowira afantannoti Lakkote xaphooma hospitaale uytanno owaante halashshatenni muli barruwa giddo quuxxote xissamaano hikkiminna hanaffino. በለኩ ሆስፒታል እንግዲህ እስካሁን እንደሚታወቀው ሁሉም ዲፓርትመንቶች ፋንክሽናል ናቸው ከጽኑ ህሙማን ክፍል ውጪ። ከዛሬ ጀምሮ ግን በሲዳማ ክልል አምስተኛ በመሆን የጽኑ ህሙማን አገልግሎት መስጠት እንጀምራለን። Lakkote hospitaalera quuxxote xisso hikkiminni gobbaanni wo'manta owaante uyinanni keeshshinoonni. Xa kayinni quuxxote xisso xaginaate mereersha fanne gattino owaanteno hananfoonni. 5 daallasinniiti looso hananfoommohu. Konni albaanni ninke wolqa aliidi xisso wolewa sonkanni keeshshinoommo. Tini owaante kowiicho hanafamase dagate jawa fooliishshooti. አሁን ለመጀመሪያ ያክል በቂ እቃ አለን። 5 ቤድ ይዘን ነው የምንጀምረው ለአምስት ታካሚ የሚሆን። አሁን የምታዩት ማሽን ሜካኒካል ቬንቲሌተር በመባል የሚታወቀው ይሄ ነው። አብዛኛውን ጊዜ ያው ኮቪድ ላይ ነው የተለመደ የነበረው። አሁን ላይ ግን ሞር ፕራክቲካል ሆኗል። ብዙ ፔሸንት ከኦክሲጅን ላይ የምናደርጋቸው ፔሸንቶች ከ10 ሊትር በላይ ኖርማል Tini mekaanikaale ventileetere yinanni maashineeti. 10 liitire aliidi oksijiine hasidhanno xiwamaano kawiraati e'anno. Hasiissanno harinsho wonshine maashinetenni foo'litanno gede assineemmo. Xissamaanchunnita mundeete xiiwo, wodanu gananno bikka, foo'lanno garanna woloota aleenni worroonni moniterenni harunsineemmo. Xissamaanchu woyyaawanni dayiro tenne kifilenni fushshine wolootu xagisiraano gede owaatamanno gede assineemmo. ከዛ በኋላ እዚህ ጋር ሞኒተሮች አሉን። የምትመለከቷቸው ሞኒተሮች ፔሸንቱን ያለውን ነገር የልብ ምቱን፣ ግፊቱን፣ ያተነፋፈስ ሁኔታውን ሁሉ ሪከርድ እያደረገ የሚያሳየን ነው። ይሄ ማሽን ዲፊብሪሌተር በመባል ይታወቃል። ብዙ ጊዜ ጠቀሜታው ምንድነው? አንድ ፔሸንት የልብ ምቱ በሚቆምበት ጊዜ ልብ ምት የምናስጀምርበት ማሽን ነው። Tini kayinni difubireeterete yinanni maashineeti. Mittu xissamaanchira wodanu gana uurrisiro wodanu gananno gede assinannite. Mekaanikaal ventileeterete woy maashinete irko assinanna owaante afidhanno xissamaanora riferaale sonkanniiti keeshshinoommohu. Anfinte gede riferaale lowo manna owaante uyitannota ikkatenni ledo amadisiise riferaaleteno algu dino yinanna lowo yanna qarrammayi keeshshinoommo. Techo kayinni koyenni Lakkote hospitaale giddo ICU woyim lowo geeshsha xissantino manna maashinete foo'litawo gede kaa'litawo seetaappe woyim agelgilootete base injisha lowo geeshsha ninkera lowo qarraati dirrissanno. Hakkuyi ledo baalunku baalemuyu lowo geeshsha tashshi yinonsa. Manninkera woyyaabbino islaanchimma afidhe owaante aate hasattonke. Hakkuyinni manninke qarramikkinni tiranspoortete yaanni fafe qaesi harikkinni woyyaabbino owaante akkawaawesira afira lowo geeshsha tini danchaho. Ikonomikaaleno la'nummoro, mannuno daye towatate widoo la'nummoro, hospitaalete deerrano ledate garinni la'nummoro lowo geeshsha dassi yitawo. Xa hananfayi hee'noommohu 2 maashine amandeetina konni gedensaanni maashinete quxure lende owaante afidhawo gede loosate loosooti konni albira loosate hasi'neemmo. Tenne owaante uyineemmoti baseno injaa hoogatenni, hatteera hasiissawo maashinnano wo'ma hoogatenni, hatteera ደግሞ maashinnano wo'miturono tennera owaante aanno ogeeyye no kaajjite hoogate kaehunni roore anga rifereet assineemmo. Rifere assine sonkeemmo woyte ko'iicho xaaddansate algu anje kaehunni babbaxxewo korkaatinni roore anga konne sonkeemmo manna adhate iima heedhaamo moddonni mito woyte anganke no heere mannu gufiraahuno. Togo yineemmo woyte maati kuni tenne kaa'lo afiriro quuxxote xissora hasiissawo hikkiminnu owaante afirikkiro gata dandaanno hendeemmo manni cimmirinni yaateeti. Tennera lowo qucciteeti galtayi keeshshiteyoonkehu. Xa kayinni yannasinni qoqqowu fayyimmate biiro ledo halamatenni hattono gobboomu xeenu ministere ledo halamatenni wo'ma ogeeyyete qajeelsha uyiteenna hasiissanno maashinna tennera foo'late kaa'litaata yaate. Konni albaanni anfummontenni gede koovidi tonaa yannarano mageeshshi qarri giddo sa'numoro la'nayitena hakkuyira hasiissaata ninkeno base qixxeessatenni techo jawa haranfoommoti owaante tenneeti yaate. Tini owaante tenne ninkera hospitaale callano ikkikkinni qooxeessaho heeraahura Settu woradi geeshshira rifere assineenna daanno mannira owaante aate dandiisiissawote yaa baxeemmo. Qoqqowu mootimmano federaaleteno hasiisawo hikkiminnu uduunne lowo birrenni hirre mittu agani geeshsha ogeeyye qajeelsha adhiteenna በተለይ tenne deerrinni በተለይ ኮቪድ yanna kayise lowoti gadacho hatte yannara leelteyo daafira tenne gadacho tidhate kowiicho qixxeessira hasiissanke yine lowo yanna aqqande loonsa keeshshine ka'ne teyo hanafsiisate iillinoommo yaate. ስለዚህ techo barri jammare riferaalete dargu hoogiro adaare dargu hoogiro woluno kawira soa dandiitawo kowiichono tenne qooxeessara heedhawo daga tenne akkaawe heedhawo hospitaale umi dirimitira loossaari togoo qarri iilliro sokke kowiicho owaante afira dandaanno injo kalaqate qoqqowu mootimmano lowo irko kaa'lo bajetete asteenna techo loosu giddora e'awo gede assinoommo. Bashsho Hawaasi riferaalenna Yirgaalamete hospitaalera calla noo owaante boonahono hanafisiinsoyi konni albaanni boonino togoo owaante aanni no, adaareno hatto owaante tsinu ህሙማን ledo uyinanni owaante uyinanni hee'noyi. Techo ደግሞ lakko hospitaaleno hanafisiinsoyi hattono lowo wole gatteunke uurrinshubarano togo daayeno daayeno silxaanu ባለሙዩ ስልጠና adheው shiimu ግብአት eonsa kayinni gateeworichi noo daafira insawano qoqqowu deerrinni federaaletennino kaa'lammeeti kuni lowo birra hasirawo owaanteeti. በተለይ ኢንቴንሲቭ ኬር ዩኒት ናይቲ ጽኑ ህሙማን ledo xaadew qarri dishiimu birrinni afi'nanni agelgilooteeti. Lowo birra hasirawo ግብአት e'awo hasiisanno owaanteeti. ስለዚህ hakkoye ደግሞ hananfoyirichi no loosu giddo eessate kay gataarichi noo daafira daayye hospitaalerano mulenni gateeworicho eessine hakkono hanafisiisate kaima ikkaarichi loonsanni hee'noota kawaanni afisiisa hasireemma. Jawa mitiimma gatisa dandiita maashineeti kowiicho qansoonniti. Tini daggunkunni shiimare taxxiteyo ikkollana kayinni owaante aa danaffeyo. Owaante aa hanafa hoogate korkaatu tenne maashinera e'e loossawo ogeeyyeno ikko hakimootu hasiissawo. Kuri hakimootu balaxxe qajeelsha adha hasiissawo. Kunni kaiminni qajeelsha adha hoogate kaiminni techo geeshsha owaante uyitukkinniiti keeshshiteehu. Xa kayinni federaalete fayyimmate ministeereno qoqqowinke fayyimmate biiro ledo mitteenni halamatenni hakimootu qajeelsha adhite daggeyo. Hakkoye qajeelsha adhite daggu gedensaanni kuni loosi hanafama injooti kalanqoonnihu. Ani xa ko tenne basera leellummonkunni teyo sette barraati qaaqquullu golinni hakiminnu owaante afi'ranniiti leelleemmohu. Leyo agani qaaqqo hakiminnu owaante afi'ranna goxisireeti leelleemmohu. Konne albaanni seeda darga Hawaasi quchuma hingeentinni ha'ne horonsi'neemmo harinshooti noohu. Techo kayinni konne katamu mereero heereentinni dancha owaante afi'ranni leella'yara addinta lowoonni hagiirru macciishshama. Ane qaaqqu hattonni quuxxote xiwanteyo. Quuxxote xiwanteenna reeshshaati adhee daamo foo'late aqimine dinoosete. Tenne oksijiine afidhe ka'e tewo barri geeshsha umihu Maganu kaa'lanna tewo barri geeshsha oksijiine hatti lowo geeshsha kaa'liteenna tewo barri geeshsha ani gona reetote yee aguroommata hakti oksijiinete kainohunni tewo barri geeshsha foo'litanni xa hakki oksijiinete giddono fulte kawiicho lamala barra mulu oksijiinete keeshshitinohuna hakko oksijiinetenni hee'le kawiicho dandaama hoogita refere assite Hawaasi referaarira ambulaanse uminsate awute oksijiine uminsatenni wuleteemmero oksijiine hatti hooggomoro qaaqqu reete ba'ino. Albinkun hatti oksijiine hooggaa woote ka'ichira sonka refere assine anino hare daama gobba ikkiwo daafirana hattoori gatayina woote manna lowo tiranspoortete qarrino heerara dandaa, heeshshote ikonoomete aana amadamiyo coyi heerara dandaa. Xa kawiichi meessi qae ikkiwo daafira hattoo coyi gataa woote lowo geeshsha hagiirru macciishshama. Hospitaale dagoomaho uytanno owaante islaancho assate yannitte doogonni daga owaata dandiissiissanno hayyo diriirsitino. Tajete amanyoote konni albaanni angate borreessinayta woraqati borreessine amandayta dijitaale ikkino garinni elektirooniksete amadate yaate EMR-te yineenna elektirooniks riikerd sistemete yaate wole doogonni tenne uyinanni keeshshinoommo. Tini maaho xaqqantaanke umiteta uyineemmo tajete silanchimmara wole kayinni daga tootayyabbukkinni daggaa woyte taru ayeehono nikkinni amadateeti. Tini silanchimma yineemmo woyteno hiittoo gariiti mittu owaatamanchi dayiro xa'ma hasiissaa manna ikkankenni lawishshaho hasiiseyo buuxo mirmara assa hooga dandiineemmo. Tini kayi taje hiikkine amandeemmo softweere umise eessitawo hasiisaaricho xa'minikki buunxikki wonshinikki wolewa sae dandiinanni yaate. Hakkuyi garinniiti yaate hiikkano raa ikkiro bandayi hakki saeennano tennera hasiisaaricho mirmara umi assinanni woyte hiikkaraaro umusinni balaxxe lawishshaho duume uyitawo, bica uyitawo, haanja uyitawo. Togo yaa mayyaate hiikkuyira balaxo waa hasiissaro hikkiminna no yaate. Hakki saeennano hakimootinkeno qallaaleyo gari fooliishshidhowa heedheno ikko wolewa internete access noowano ikko haadhe mittichu xissamaanchi daafira babbaxxeyo taje kawa ka'a soorrirate hakku heedheno duuchare wossanateeti tini lowo owaante uyitawo. Tini uunay woyim elektiroonsete kompiiterete hadhaawoti hakko dargaho calla ikkikkinni mittu manchi woyim ogimma hikkiminnuta afi'rinohu noowano hee're wolewano hee're kuni anehu hiittoohosi teo ani towataa noommo owaatamaanchi hiittoohosi yaannoha taabileeteteno ikko moobayilesinni layi're mayira koricho diassitino yee wolere assinayireno koricho asse yee kae lemina shoole saate ikko hasiri saatenni isi kitittile assaano owaatamaancho towaata dandaanno injooti kalanqoyu tenne hospitaalera tini madeerra iilliteyo yaanno la'neemmote baalankawa iilliteyo gateyoori wossanameyori callu noosi. Hakkuno ripoorte gamba assi'nanni dana ikkiro ikkina lakkote hospitaalera tini mucciino wole Addis Ababaho ikko ayewa heedha hospitaale aleenni woyyaawiyoti loosu sisteme kalanqo yaate. Taje elektiroonikisetenni xaadinse horoonsi'nanni gara haaru garinni horoonsira hananfoonnitaati la'noommohu. Tini elektiroonikisetenni taje horoonsira owaante hasidheyo daggeyo daganke raataabbukkinni woraqatu doyissa nookkiha hiikka mareemmo jajjarikkinni marine adireese assine kullanna elektirooniksete sistemenni marraja ka'inni ka'ira sayisa jawa raataambe gatisseyotaati kowiitto ani huwatoommahu. Xaggate bikinete gatisate xagga e'aa woyte balante ko'o e'aa bayicho sistemete giddora eessinay hatti sistemetera eessinoyi xarga duunnayiwa eessinoyiti kawano sa'a baalankawa xaadooshshe kalanqeenna hakko garinniiti xagga ba'aata bikinete woyim billaalla gatisateno jawa sisteme kalanqoonnita wole hospitaallanni rakkeyo garinni lakkote hospitaale qoqqowinkera giddo noo hospitaallanni rakkeyo garinni rakke hadhaanotaati la'a dandiinoommo. Islancho ikkiteyo owaante iillishate sisteme dijitaale ወይም ደግሞ ኤሌክትሮኒክሴቴኒ xaadisa ግልጸኝነትeno kalaqaw daga ደግሞ koyi dagge uurritukkinni baalanka darga hattee sira'ata worray wote woraqatu kawa ka'a higikkinni dijitaale sistemenni ወይም ደግሞ hatte elektirooniks sistemenni mittu kifilenni mittu kifile hatteenniti communicate assahunna xagichu ledo xaadeyo qarra gobbate deerrinni tirate sisteme soorrate bashsho noo sistemenni soorrineeti loonsi'nayi xa xagichu ያው ዋጉ ነው ውዴቴ እንደገና ደግሞ owaantete ledo xaadeyo lowo dargi noosirichooti moorano heedhawo bikineteno heedhawo ወይም hafanfarre heedhawo daafira konne baala hoolawo sistemeti zaraga'nayi no EPTS yinayi sisteme በተለይ auditable yinayiti xagichu e'e fulawo doogo baala ግልጸኝነቱ amaddeyo sisteme kalaqeyo hatti kayi woraqatu loonsayite xa insa bateyo hanaffeyoti EPTS yinayi hatteeno mayi assinoyi dijitaale sisteme elektironikse sisteme assinoyi daafira xagichu e'eyo barra sistemete giddo eessinayi ayi fushshayoro ayi hajajaro ayi istoorete eessiyoro Hakki ayi fushsheoro እንደገና ደግሞ mitto xagicho ታካሚቴ አይ hajaino ዶክተርቹ baalu መረጃ ሲስተሜቴ noo daafira moora no biknete no ayiricho no wo'matenni holtawo qarru kalaqamiro hattee sistemete giddo e'ne ayi qarra kalaqewota bande anfayite ስለዚህ xagichu ledo noo biknete moora no baala holtawo sistemeeti teo la'noommo lekka hospitaalera konninni no modele ikkitaworichooti la'noommo ስለዚህ konne sisteme yaw woleho iillishate wole uurrinshubbara massate lowo looso loonsayi hee'noommo. Hospitaalete giddo batinye daga owaatamantannoha ikkasinni dargu ruukkimma xaaddinoha ikkanna owaante uyinanni base halashshate looso ollohinsanni hee'noonni. ዋኑላ kayinni kowiicho togo ikkite duunamatenna insa tegelgaye huluullo gashshoonsa yineemmohu ajanna barru leya lamala setta amu ale አገልግሎት yineemmo uyineemmoti ደግሞ ያው anfummonte gede hintsu tsibbete nooti mitte meskooteraati yineemmo nonketi tenne waalchooti konne bayichooti awo dargu ruukkiyenyi ofoltaa bayicho misi konneeti la noohu ajanna leyanna lamala ale daanno hala'ladeo bayicho heereenna hala'lado baalemuya duucha bettenni bettenni assine loonsummoro xeertinse loonsummoro lame bayicho sase bayicho loonsoommoro bayicho heereennanke togoo huluullo amu widoonni daggaa yine dendeemmo. Uyineemmo dagate owaante bikki ledo ninke hasi'neemmo agelgilootete batinyi ledo xaadehunni basete ruukkooti jawi leeltayi keeshshitewonkehu tennera fayyimmate qoqqowu fayyimmate biiro ledo halamatenni haaro ijaara ale qolle G plus yinanniha saseera afirinoha yaate ijaara hananfoommo kunino madeerano yinannita lende qorqorto assate towanyooti assine hee'noommo wonankunni kuni goofaa woyte wonanku la'neemmota koye la'ini garaati yaw dagate batinyi settu woradi aleeti daye kowiicho owaante afiraahu lowo taati yaate base ajate kaehunni dambete canannanqe loonseemmohuna. Koye albaani dange towanyo assinummo yannara hospitaaletinni la'inayinte gede mannu daanno kawira owaante hasire daanno haammata mannaati haammatu manni daate kora ikkeehu maati uyinayi owaanteeti uyinayi owaante woyyiteewota rakkeewota ollokkeewota ikkase kaiminni mannu haammatu daanno tennera kayi ruukkinyu jawu noonsa daafira halashshate hospitaale tennera halashshate looso loonsayi hee'noyihano techo tenne aggaxxamenni towaanyo assinoommo hanafo faayyate kayinni ollokke goofe ka'eentinni dagankera owaante uyitawo injo aana haja la'awo kifile baala halante ka'eentinni rakke gooffa injo kalaqquro dancha yitawo hedooti heedhaahuna xaphoomunni techo kowiicho daye laoommahu lowo geeshsha hagiirsiisaareeti yitawo hedooti heedhaae. Dargu kayi xibbete noo daafira qoqqowu deerrinni qoqqowu mangiste fajjiteenna G plus 3 ህንጻ shoole aganenni hanafisiinsoyita la'inayi heedhinoyi wonanku ስለዚህ kuni ደግሞ rahe iillinkero dargu xibbete insa loossayi noorichi lowo loosooti loworicho hanaffewo noonsa darginni noonsa aqimenni tekinoloojeno ikkiro balaxxe daggayi noo ተቋmeeti hakkoye ደግሞ ግንባታ gunde asaffa insaro lowo soorronna lowo ra afi'nayi yaate. Ikkollana xaano hospitaalete giddo dagoomaho owaante aate harinsho aana rahotenni tidhama hasiissanno foonqe leeltanno. Ofollalla hikkiminalla afira hoogeeti. Wonbarra daa bexateho qaxarote hawaasi kune woraqata adhe daa lee saate kawa daamma wonbarraati uundioe woraqata xa soye taqabbalaaha hooge ofolle noommo. Sette saate misa fulteori rakke agibbe agalgiloote keeshshiishsheenna kowiicho hawarrisiroommoha hawaasi wuxeete abbiri yite ECG marammarsiisse abbiri hawaasi yiteenna adhe daammo. Techo sayikkite. Xa adhe daamma soodo 9 saate jammare daamma xarakkabawo mito woy kaardete quxure sokkae teo sette qaxa kaarde'ya fushshiroommo. Fushshiroommota qolte xaano fushshiri kaardete minira wirro haritannae togoonni xaa geeshsha tashamaaqaqamayi qarrame noommo. Mare xa'moommo xa'memmonku garuyi coyiraaenku dino kaardete mini kifilera haadhara daggaarira raayinayi woyte garuyi coyire astanaaggadaaenka hogeeti. Diafidheo mitto hikkiminna wuxxeeta raa umose mastaaggasha afidhukki techo geeshsha iilliteo abbiroommoti qidaamete barra abboommoti. Konnira la'a akaale la'e owaante rakke yannate uyitaanke gede taqoxaaxarte la'a towaata hasiissaanke yitawote anera nooti. Xisseenna daammona xisse daammo soodootna qaxaro kayi xa sette saatera qaxarte nooena qaxartu woyte tenne manna anfoonni bushaho yinannina ninke qarrissaati waana maabiraatete qarra ikkite noonketi. Maabiraate qarra ikkiteyonketi mangiste heedheenna ninke mayira qarrammeemmo yineeti waana maabiraatete maabiraate kayi dhiwammo duqqete kuni gonto affaa noottona Gonxo affa noottona rahe dila ayino ikko wo'munku dila'amawo. Koye qarraati noonkehu abeeti ki'ne mangistete lubbonke ka dagge xooqe gante hashshi bari loossa galla hee'no loonsa hee'no kayi mereero maabiraate ba'awote mannu hakkooti agadhannohu. Beetto dhiwantewota adhe daammo soodihunni 1 saate xa daammo woyte geeshsha xa 7 saate xa sakkuinkunni ka'a kawa gaanoommo hakkira hinanna hakkira hinanna xa hakkiicho noommo hakkira marre kaa'ira marre leta xa wuxxeete ga'ara daggaahena roowete barra afirattona yiteennaeeti xa hakkii layinkimeeshsho qole shiima geeshsha wona dhiwantewota abbirummo abbiroommoti xa beetto tini reeshsha adhe daye reeshsha adhe hareemmo yeenna xa layinkimeeshsho ko'o alaafichu noohu galagale kawa eela qole soyennae xa hakko tiimare tara akkanta eraatironna massitara woraqata wore noommo. Tikittile assireemma daamma sooro 4 saate eoommate xaa su'mi diwoshshamino giddora eooma su'miki woshshama geeshsha agariiti yee nooe anera gedeno dayino manni tagalaagalameeti haraa no goto hollooma xaaga cinqatete aanaati noomma na baxxiteyo owaante afireemma yeeti daye noomma xaaga owaante afirummakkiiti leellaa noomma wonaani sisteme gibbe noonkeeti yiteyo xa kayinni sisteme gibbura woy su'manke woshshine qaxaro uunenke konni barrinni amme daggine la'idhe yaa hasiissa sammine mullaate ofolline hee'noommo mitu agaaxaame woy qoanqunna alba afihu eeti raa yaanni noo xa ninke xiimbenati fulle hee'noommo mitu e'nummoro xaage hakko eoomma eooma su'mikki woshshama gee agariiti nena noomma koye alba afamihunna wolu kayinni raa yiihu eeti owaante afirayi noo alba daammati no hattonni sisteme gibbe yineenaati agure haroomma. Balaxote kittittile yineemmo bayicho sisteme jammarroommo muli yanna marra yinayita jammarroommo tini sistemete qorarte heedhawo waanna kayinni tennera ikkikkinni dayi garinniiti diri dirinsa dayi kaardensa fultu garinni kaardensa woro heedha dandiitawo woy ale heedha dandiitawo ane gede'niteoti balaxxu yaa dandiitawona ማህበረሰብ ዶኒ አው በተኝ ከአቲ ሁሉሎ ሄዳው አልትራሳውንድ ሶንከሞ ደግሞ ዋነነቱኒ ሲስተመት ላይ ተጣዲሮቾት አልቢ ገደ ወረቀቱ ሶንኩሞ አይኪያኪሮ ኮኢቾ ሚላሸ ዲቆልታንክ ሲስተመትን ታኤ ነው በሮ ሎ ሴራ ያና ከሽታ ያኪቱኪኒ onte daqiiqa tonne daqiiqa hakko mereero keeshshitawo basete no millaashu yetaankeri betele kaeti እውቀት ledo hala'ladu እውቀት noonsari dagge ka'e base base tirtannankeeti hee'noommona. Xa muli yanna electrical medical record system yinayiti kompiiteretenni kaa'looshshe afidheyo agelgiloote aate hananfe hee'noommo. Hakkoye hananfe hee'noommo widoonni baalemuyu widoonni hakkoye rosiisate ባለሙያውን hakkoye rahe adaapte asse kae hakkuyi ተቀላጣፊው አገልግሎት aate shiimare umi kaimu አካባቢ ikkinohura shiima rahe no gede'na no hatte gede'na kayinni baalemuyu kompiiterete owaante aannota rosayi haraa woyte tenne gatinseemmota ikkitawo islanchimma noota yannase agarteyo owaante uyitanni keeshshiteyo tini tequwaamena tiyo ምናልባት konne sisteme zaraga'nayi noommohu ledo qarru no kayinni hakkeeshsha mitu manni sase barra keeshshinummo yaannohu mito mito woyte ninkewa heedhaakki mirmarubba Hawaasa sonke loosiinsanna hakkiinni abbidha geeshshanna owaante afidha geeshsha mereeroho taxxo kalaqantara chaalta baalemuyinke yannasi agadhe loosu sa'aatera e'e looso agelgiloote aanni leellanno yeeti laeemmohu kayinni co'ichaho yaa dikkiteyo woyyeessinayi ha'neemmori heeranno hakkoyeno amaalammanni woyyaabbeyo owaante yannase agadhiteyota aate jawaantayi ha'neemmo. Caabbichu murmuramme ledo wona yineemmo sisteme ledo xaadinonkeri jawu maati qarummate yaa lowore tirtaa yineeti hendayihu tenne ledo xaadawo mito woyte maabiraatete murmuramme bateno caabbichu ledo amadammo heeraa woyte fanta geeshshite haaro servere data access assite wona nooha baala abbita geeshshite wossananteyo yanna adhaarichi no tennera no hasaambayi hee'noommo mitita jenereterenke automaatike dikkiteyo caabbichu baerenna rahe ka'ate maashine giiranteyote no hatte taaltawo woyteno wodiyaano ka'awo woleno kayi አማራጭ ፓወር ያተ caabbichu hajo lawishshaho soolaare no hendayi hee'noommo UPS yinayita jawa maabiraate ba'eenna no tini rayi xo'aakkita fayyimmate ministero xa'minenna muli barra kaa'lo xa'minenna makkuri heeraa woyte baikki keeshshawo shiima yanna mito woyte maati xaaddawo cufante ka'a woyte kompiitere fanna geeshshite heedhawo rayi heedhawo wona kayi mitu lame barra keeshsha yineemmoti mayiraati mito woyte ispeeshaaliste hakime wussane hasira hajubba heedhawo lawishshaho mite mite ispeeshaaliste mitto barra sai layinki barra daggaati no togo yineemmo woyteno kontiraatu qaammamori mite lawishshaho qodu xisso ledo amadamayi ikkiro agadhawo mannu yaate kontiraatu ikkeyo daafira wulenkeno Saammintete giddo lame sase barra calla loossaa daafira tewo dayro bero didaa. Hakki saenna raajete buuxo assawo ledo wolu baalemuyi no. Kayi mite tini xisso jawa ispeeshalistu hakimichinni buuxama noose tini ikkiro iso agarre wole loonse hee'nenni yaate. Lawishshaho bero loosiyo tewo dino ga'a wolu daa yaate. Eembara daa mitto mitto barra kubbayate daannohuna hakkuyi korkaatinni agadhiwa ikka dandawo. Kayi hakkuyi gobbaanni hodhe horonsira manni aana tewo dayo tewo guda goofe haraataatilla ninke xaa geeshsha anfayi hee'noommo. Mito mito woyte hakkuyi ledo amadamino mite mite wuxxeetete gumi ledo laaboratorete ledo amadaminohunni seeda yanna xa'mawo. Lawishshaho 10 saate akkawaawe daye naamuna woy akkitawo uyino ikkiro GeneXpertete yinayiti 4 onte saate ale adhitawo. ስለዚህ hakka woyte ikkitawo hashsha soodora galawo. Mite mite buuxo galtaate heedhaa daafira hakkuyi ledo amadameworichi heera dandawo. Kayi noo hiitti koffeenyu no ikkiro wona la'ininte gede koffeenyu noohura ayeewano hikkiminnu owaante uyineemmo base baalantera silkuwanke worroommo. Maxi yinayita shiqqi nasaabe shiqqi nafa yaawongiro hakko hee'ne silketeno maati yinayita kulleemmo. Wona nummonte gari lamu gariiti yawo koffeenyu ka'awo miteta unetimmi qarru heereenna ka'awo mito woyte kayinni togo hedo seekke cu'mishate hoogate kaihunni isi gumi mayra keeshshihoro yinayitano hedo kalaqate iima gattawo gaappidhaa woyte hattino maa ikkite leeltawo koffeenya kalaqqawo. Kayi wona seekkine asaradda'noommoro kuni mayra ikkaaro mayra ga'ara galiyosiro seekke xawisate ledo gatteworichi nooha lawaena mitte tenneeti minalbaati korkaata ikka yee hedeemmorina lende heeraarichi heerikkiro buuxa taashsha dandiineemmo. Fayyimmate owaante dagate iillishate looso loonsanni hee'noommo. Iillishate loonseemma looso umihunni dagooma hanqaffino fayyimmate dagate iilla gede owaante afidhanno gede kiisensanni birra baaxxitukkinni balaxxe amaddino kaardenni shiimu waaginni kayi hasiisa owaante baala afidhaa gede konni aganinni daga kattee kaarde afidhanno gede loonsanni hee'noommo. Owaantete ledo xaadewo ደግሞ xa'mo noonsa dagate በተለይ islanchimmate ledo xaadewo lowo xa'mo noo daafira islanchimmate ledo noo owaante qoqqowinke giddo uurrinshaho loonsanni hee'noommo looso la''atenna ሞዴል ikkitewo uurrinsha ደግሞ wolehono leellishate hattono daga affe ደግሞ ninke loonseemmorichono affayi hakkono owaante afidhanno gedeeti.